Loquamur picturis. Let's talk in Latin with pictures. Quintus est puer Romanus. Esne Quintus puer? Ita, Quintus est puer. Esne Quintus puella? Non, Quintus non est puella. Esne Quintus fēmina? Non, Quintus non est fēmina. Quintus est puer. Esne Quintus Romanus? Ita, Quintus est Romanus. Quintus est puer Romanus. Ah, Quintus in Apulia habitat. Quintus in Sicilia habitat? Non, Quintus non in Sicilia habitat. Quintus in Apulia habitat. Apulia est in Italia. Ubi est Apulia? Est Apulia in Australia? Non, Apulia non est in Australia. Est Apulia in America? Non, Apulia non est in America. Esne Apulia in Italia? Ita, Apulia est in Italia. Scintilla est fēmina Romana. Estne Scintilla puer? Non, Scintilla non est puer. Estne Scintilla puella? Non, Scintilla non est puella. Scintilla est fēmina. Estne Scintilla Romana? Ita. Scintilla est Romana. Scintilla est fēmina Romana. Ecce, Scintilla in casa labōrat. Ubi est Scintilla? Esne Scintilla in casa? Ita, Scintilla est in casa. Horatia puella Romana est. Esne Horatia puer? Horatia non est puer. Esne Horatia puella? Horatia est puella. Ita, Horatia est puella. In casa cēnat. Oh, ubi est Horatia? Esne Horatia in casa? Ita, Horatia est in casa. Loquamur picturis. Let's talk in Latin with pictures.